Leichu henbi lerangi lenamda ngauzuruba panglab aigi thamoi nungsiruba nahakpu arembadi tahanbinu punsise mang thana cheliba turel leppa leitaba wakhalgi ifu kangba naidraba loktak laisisu pumnamak arembani nangi nungsi changyingda farel thagi leichilgum palefam khangdruba aigi wakhal fajinbiki nahakna ngahonbiki ninamda kallaba lerangi natikna sumalaba lerangi leisakta ngaurabasu thamoi kayana singsilabasu khoimu kayabu nangidam lepchaba yakti leiri lengdana ngasisu lerana fugana leisaktam yengzigi khan imise penda